Live nangkelangdun arat do-an aphan sitame aphrangsi nelitum ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Lasi don atum, pini 15 arni lo, dak Karbi People's Hall Taralangso along, Longbi Chidu achatai along, non porphai kethom pen pangruivepin Karbi alam choklim pen lam kejai kachepate padopon-ikpo. Lasi non live kevang nangkok athe abangke ongdung akorte ingjir kethe keding atum kachepate nangji kopuson ma pu, halabangso aron atang kachinine dokok, lapuson ajahak kemanghu dokok titi, lasi ethe theni lam kapeklarponji aphansi nelitum ahin pen live vanglo. Lasi dak itum thangnatta kaphere nangji alam ke thangta ave. Dak kachepate nangji abangke kopine sungkrung sungkrung alamthe si kipiji lapuson ke kali do. Hala dak joike joike alamthe si piponpo. Halabangso aphuthak lamthe jaipon nangpo. Lapen lamthe kejai ahut kaprek keche kebe alam pangruiponpepin, English, Hindi, Assamese lapuson pangruivepin lote kechoklo. Lasi haladak sungkrung alamthe ke ilitum ahin pen kepiponpelo, non bisar alam ilitum kaike mek hini no hini pen theklongver, arjulongver lapuson alamthe si longpo. Bisar alam ilitum emek hini no hini pen hemkong hemrai ke theklongver abang ke lalo longhong, chainong, bi, vo, lahei ke theklong hurlo. Lasi lapuson joike joike aphuthak si nangtum ahin pen lamthe abang jaipon nangpo. Lasi hadak nelitum penang alamthe ketokpon doji, lahei nelitum duvetpo, hadak isi apurup along thappo. Mo nanglitum hadak chatai along arlulo pulo tangte, laso chatai along, hala burup along kethapsek, halaso alo chest nangtum chongvai nangpo, lapen kumjok pen hadak kopima kelong, lasi ningje nangpo. Sitame lalo kaphere nangji alam ke thangta ave, sungkrungji kopine matha arsikjit nangji, iphu arting seset nangji pu alamthe ke thangta longle do. Joike joike alam si longpo, sitame nangtum ning achibi nangji ke thevetlo. Neli lam kejai ahut kaprek kaprek alamthe abangke neli pangruiponlo pu la ethevet nanglitum ningjepiponlo, la-an vetlo, ningjepiponlo nangji. Lasi kadokave sitame haladak pini non Longbi Chidu achatai along porphai kethom aphrang, porphai hini ra chitim an abangke haladak nanglitum neli ta vanglo, chepateji abang thulo pu nangchethan nangchimumji aphan hadak kevangji aphansi nelitum ahin pen abangke choningrilo, itum hadak non kelelo. Si ethe theni pen nangtum aphan kepachini ke, one by one si kardom. Kardom.